Swastiastu. Pamiarsa, matemu malih sareng titiang Krisna Dipa Setiawan ring Orti Bali. Rahina mangkin Sukrepon pinanggal 9 November 2018. Mungguing orti sane jagi katur rahina mangkin inggih punika pamargin Pergub Bali nomor 79 lan 80 warsa 2018 ring sekolah-sekolah. Inggih, pamiarsa, orti kawitin titiang. Ngeninin Pergub Bali nomor 79 lan 80 warsa 2018, indik rahina mabusan adat lan mabasa Bali ngawit kamargiang. Tiosan ring instansi pemerintah taler kamargiang ring sekolah-sekolah. Silih tunggil sekolah sane ngawit ngamargiang rahina mabusan adat lan mabasa Bali inggih punika SMA Negeri 2 Singaraja. Mangda uning pamiarsa, asapunapi pamargin rahina mabusan adat lan mabasa Bali ring SMA Negeri 2 Singaraja? Sane mangkin titiang sampun terhubung sareng sawitran-sawitran titiange ring SMA Negeri 2 Singaraja. Wenten Denia Yasmita, Agus Wiranata, Arlin Yuni Safira, lan Wahyu Tresna. Sane kapertama, kawitin titiang majeng ring Denia Yasmita. Inggih, Denia durusang. Om Swastiastu, titiang Putu Denia Yasmita, sane mangkin titiang wenten ring SMA Negeri 2 Singaraja. Titiang ngaturang suksma antuk galah sane kapaica ring pasikian titiang majeng ring Krisna Dipayana, sane mangkin titiang jagi ngawawancarain indik sisya sane magenah ring sekolah puniki, SMA Negeri 2 Singaraja. Ngiring sarengin titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang jagi nunas galah antuk ngawawancarain indik rahina mabusan adat lan mabasa Bali ring SMA Negeri 2 Singaraja. Terus? Dados, ngiring, ngiring. Sane mangkin, sinten wastane? Wastan tiang Kadek Kena Darmawan, tiang saking Roras Pampat. Tiang Kadek Ega Blaska, mawit saking kelas 2, kelas 4. Nggih, langsung, titiang jagi mataken antuk rahina mabusana adat Bali lan mabahasa Bali ring SMA Negeri 2 Singarajane punika, ring rahina Wraspati, sapunapi kapanampen semeton titiang, campi napi, campu napi ten? Yening tiang, tiang cumpu sareng program puniki, karena program puniki nyediang nglestariang, mempertahankan, lan memperkenalkan budaya adat ring Bali. Nggih, punika. Nggih, sane kalih inggih punika, asapunapi nika pikobet rikala ngamargiang rahina mabusana adat lan mabasa Bali puniki ring SMA Negeri 2 Singaraja? Ring program busana adat ring rahina Wraspati, pikobetnyane ring busana pun ten wenten, rikala pikobet ring nganggen basa Bali punika durung efektif. Murid-murid lan gurune nganggen basa Bali alus. Nggih, Pak, pisan punika. Ampura dumun nggih, tiang jagi ke kelas. Nah, sane kaping tiga, yening antuk pamarginnyane, sapunapi nika pamargin rahina mabusana adat lan mabasa Bali ring SMA Negeri 2 puniki? Pamargiane sampun becik. Karena setiap rahina Wraspati, sisya lan guru ring SMA Negeri 2 sampun nganggen busana adat lan nganggen basa Bali sekidik nggih. Sekidik. Pun. Sane berikutnya, manut saking semeton, mabusana adat sane becik punika sapunapi, lan sapunapi mabusana adat sane becik punika, lan manut saking semeton ring SMA Negeri 2 Singaraja punika sampun becik napi durung? Mabusana adat. Nggih, tiang praktekannyane nggih. Nggih. Ring busana adat. Destarnyane wenten ring baduur alis lan bajunyane sane becik anggen istri, anggen baju utawi kebaya ring pergelangan tangan. Ring anak lanang nganggen kamen, ten dados nika, apa lah? Ring kamennyane di baduur betis. Rikala ring beten betise. Lan nganggen senteng. Yening nganggen basa Bali, sepatutnyane nganggen basa Bali alus. Inggih, sane kaping untat, titiang jagi mataken, napi mawinan pemerintah ngawedarang program utawi awig-awig mabusana adat ring rahina Wraspati niki? Yening tiang, program pemerintah puniki becik krana melestarikan, ngae ajeg budaya Bali lan memperkenalkan budaya Bali ring masyarakat luar. Dumugi adat Bali lan budaya Bali niki ten punah. Nggih, asapunika. Inggih, matur suksma antuk galah sane kapaica punika. Nggih. Nggih, sane mangkin titiang jagi lanturang wawancara punika majeng ring Agus. Nggih, durusang. Om Swastiastu. Suksma denia majeng ring galah sane kapaica ring padewekan titiang. Titiang sampun ring ruang guru SMA Negeri 2 Singaraja. Ngiring sarengin titiang antuk mataken ring guru-guru sane wenten iriki. Swastiastu. Kartika, kemarin ketemu dengan Wak Juniada, tempatnya wartawan. Guru bahasa Bali yang terus-terusan wawancara. Pak Syahlan. Pak Ali. Pak Syahlan. Wawancara. Dados. Wawancara. Pak Ali sekarang. Nggak bisa. Kalau ngawur, bahasa Balinya bahasa Bali modern. Nggih, suwun. Bianing, betul, bianing. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, punapi gatra, wenten napi niki? Gembira sekali, nggih. Duduk dumun, dados, duduk. Nggih. Linggih, nggih, melinggih. Napi? Nggih, waktu Tunas. Nggih. Napi? Nggih. Bu niki, Wraspati niki sampun nglaksana nganggen basa Bali alus lan mabusana adat Bali. Titiang kengken niki, wenten Ibu sane kapertama. Antuk rahina mabusana adat Bali lan mabasa Bali ring rahina Wraspati asapunapi panampen Ibu, cumpu napi ten? Cumpu pisan, bagus. Nggih. Sane kaping kalih. Asapunapi pikobet rikala ngamargiang rahina mabusana adat lan mabasa Bali puniki? Napi to, Pak? Mungkin. Asapunapi pikobet rikala masalah kesulitannya. Kesulitannya nih. Ten wenten kobet nika. Nika becik. Becik pisan. Nggih, nggih, becik pisan nika. Duaning nika ngajegang Bali. Nggih, punika, nika ngajegang ring alit-alit mangda inget sareng adat Bali. Nggih. Tapi malih, sane kaping tiga, asapunapi pamargin rahina mabusana adat lan mabasa Bali ring SMA Negeri 2 Singaraja? Sampun mamargi. Sami mendukung Dewan Guru, alit-alit, sami mendukung busana adat Bali punika, nggih. Nggih. Sane kaping pat, manut saking Ibu, mabusana adat manut saking panampen Ibu ring SMA Negeri 2 Singaraja sampun becik napi durung? Becik pisan. Becik pisan. Nggih. Nika kan ngajegang cara, kan ngajegang Bali. Anak-anak juga harus mendukung itu seharusnya. Alit-alite sami. Nggih. Mabusana adat sane becik puniki sapunapi, sapunapi? Oh, tata aturannya punika. Ya, kalau nih istri, kebaya nika harus lengan panjang. Kamennya juga harus panjang, ampunang sampai ke nampak apa, anu, ke bagian kaki, lanang-lanang masih kénten, amun ke adat Bali, ke sekolah, ngranjing, harus kénten, dan ini kan harus sesuai dengan adat Bali. Karena yang kan busana adat Bali madya. Terus pakaiannya cuma beda pada wastrané manten, nggih, pada wastrané, ampun nganggén kaos. Nganggén kaos itu tanpa leher itu adat mesti ada. Kita mati, nggih. Sané kaping lima, kenapa mawinan pemerintah ngawedarang program utawi anggaran busana adat ring rahina Wraspati niki? Nggih. Mangda makéling alit-alité tentang adat Bali. Alit-alité éling bahwa iki adat Bali yang harus sering dipakai. Ajegang Bali sami. Nggih. Malih wénten? Sampun. Nggih. Suksma titiang. Nggih. Lan titiang nunas sampura titiang mengganggu. Nggih, nggih. Nggih, suksma nggih. Nggih. Titiang. Wantah sapunika wawancara titiang majeng ring gurunyané ring SMA Negeri 2 Singaraja. Galah sareng titiang majeng ring timpal titiang. Om Swastiastu, titiang Arini Safira, ngaturang suksma majeng ring Agus Wiranata, antuk galah sané kapaica ring pasikian titiang. Titiang jagi nglanturang wawancara. Mangkin, titiang ring ruang Wasbibri SMA Negeri 2 Singaraja. Ngiring sarengin titiang. Om Swastiastu, Pak. Swastiastu, Om. Ampura nggih, dados titiang nunas galah antuk wawancara. Nganggén basa napi niki? Basa napi nggih? Nganggén basa napi? Basa Bali. Basa Bali. Oh, nganggén apa? Basa Inggris kan Jawa nih. Sebenarnya dados titiang uning sira basa Bali. Belum basa ya? Basa. Nama lengkap, Putu Eka Wirawan. Napi sané jagi takénang? Nggih, sané kapertama, antuk rahina mabusana adat lan mabasa Bali ring rahina Wraspati puniki, napi pendapat Bapak, cuma napi ten? Rahina mabusana adat lan mabasa Bali. Oh, rahina Wraspati. Wraspati puniki mabusana adat miwah mabasa Bali. Pak jawab satu-satu dulu nggih. Sané kapertama, mabusana adat Bali. Nah, manut penampin titiang, yéning mabusana Bali puniki tiang cuma napi mawinan kénten. Duaning rauhing mangkin puniki akéh para yatma, utaminipun para sisia. Mangda prasida nglestariang sané mawasta busana adat Bali, bénjang pungkur pang nénten ja alit-alit sareng sami puniki ten uning sakadi sapunapi antuka yéning mabusana adat sané pinih patut. Napi mawinan kénten? Nah, mangkin manten Pak cingak puniki para sisia punika nganggén busana adat punika akéh sané ten patut. Punika napi? Nah, lengen punika nénten nglintangin siku. Nggih, sané kaping kalih punika kamen. Kamen punika minakadi kamenan jogéd. Tegeh. Yéning sakadi lanang punika kamenanipun terlalu tegeh, sakadi nyauk céléng. Nah, nika sané mawinan, Pak. Mangda uning para sisia sareng sami sapunapi antuka yéning mabusana adat sané becik. Nika nénten lian wantah nglestariang budaya adat Bali. Itu manten. Yéning unduk napi malih? Bahasa. Nggih, bahasa. Cumpu nika kénten. Ya, saya 100% cumpu. Napi mawinan ring abi mangkin akéh para orang tua. Ya, orang tua atau mimpinan bapak orang rumah atau wau melajah mawicara anakipuné sampun kaajahin bahasa Indonesia. Nika udah real faktanya di lapangan sakadi punika. Nah, tiang cumpu nganggén bahasa Bali niki, iraga niki wau melajah mabasa Bali, mangda bahasa punika iraga sané, bahasa ibu niki nénten punah. Yén terus nganggén bahasa Indonesia, sira kan ngerajikan bahasa Bali druéné. Coba pikir nah. Jadi punika, jadi tiang cumpu. Napi malih di situasi formal puniki, mangda kalanturang indik rasa mabudaya, terus selanturnyané mangda tetep ajeg lan lestari. Itu wénten, Kak. Napi malih? Napi mawinan pemerintah ngelaksanayang program utawi alat gawe mabusana adat ring Rahina Wraspati punika? Sané pertama yang Pak baca waktu niki, sané pertama Pak koster punika mangda anggén nglestariang miwah ngajegang busana puniki. Sané kaping kalih basa, basa puniki mangda sakadi Pak Gubernur, mangda bénjang pungkur, mangda basa Bali puniki nénten ja pacang rered, pacang nyungsut basa punika. Yén sampun sakadi punika, ilang basa Baliné, sira kar nyak ngajegang basa Bali, yén sing iraga. Pasti nika mawinan wénten mabusana adat, taler mabasa Bali ring Wraspati. Nika mawinan. Napi malih? Nggih. Nika manten. Nggih. Silakan, Pak Puput. Nggih, suksma antuk galah sané kapaica ring titiang, Pak, nggih. Nggih. Titiang nunas sampura yén wénten kakirangan titiang. Titiang pamit dulu, Pak. Titiang pamit. Nggih, terus. Nggih, manten. Ten wénten malih. Nggih, terus. Inggih, wantah asapunika wawancara titiang majeng ring guru SMA Negeri 2 Singaraja, mangkin titiang susurahang majeng ring Wahyu Kresna. Om Swastiastu, inggih suksma majeng sawitran titiang, Warni Dini Safira. Inggih, lanturang titiang wawancara mangkin, mangkin titiang sampun ring arep ruang kepala sekolah SMA Negeri 2 Singaraja. Ring mangkin tiang jagi nunas galah majeng kepala sekolah sami untuk wawancara indik mabusana adat punika. Inggih, lanturang tiang. Inggih, suksma majeng SMA Negeri 2 Singaraja. Titiang jagi nunas galah untuk wawancara mangkin. Wawancara punika ngeninin indik war sané kawedarang olih Gubernur Bali, Gubernur Bali mangkin, antuk mabusana adat ring rahina Wraspati punika. Wénten sané kapertama, pitakén titiangé, antuk rahina mabusana adat Bali lan mabasa Bali ring rahina Wraspati puniki, asapunapi penampén Bapak cumpu napi ten saking program pemerintah niki? Nggih. Jadi, suksma, puniki sané nyelentin indik Pergub 79 niki, inggih punika pendidikan mabusana adat utawi mabasa Bali. Yén Bapak dados upaya wantah cumpu. Cumpu pisan, tapi mawinan, yéning niki mawinan sané tepat. Sané tepat. Janten sampun pacang wénten pikenohipun, duaning niki kamanahang kayunin budaya Bali niki sampun, apa rasanya, sampun kadi rered, ya. Untuk kali punika kapraktiyasayang ring Bapak Gubernur utawi ring pejabat-pejabat lianan niki patutné difasilitasi, ya, dibuatkan, dikaryanin regulasi, ya, maksudnya. Dikaryanin regulasi, mangdané prasida kamiletin antuk sajebag warga Bali. Sajebag warga Bali. Nah, mungkin iraga ring lingkungan sekolah, lingkungan lembaga pendidikan, guru, utawi pendidik, tenaga kependidikan, luas sisia sami, janten wajib sampunang piwali, duaning sebagai generasi penerus sampun janten madué kewajiban mawinan ngratigang. Manut sira program punika kan kawastanin nika program sané anyar dan Anyar wau kamargiang. Wénten ké pikobet rikalaning ngamargiang rahina mabusana adat punika ring SMA Negeri 2 Singaraja? Inggih, wénten pikobet utawi masalah. Nénten, nénten, mungkin yang Bapak nénten taken ring alit-alité. Yén ring alit-alité sapunapi? Napi wénten pikobetné mabusana adat? Yén saking titiang selaku sisia ring driki, titiang ten wénten pikobet malih, duaning niki kegiatan niki sampun titiang cumpu manten, cumpu manten, sangkaning napi, duaning rikalaning iraga mabusana adat punika, iraga secara tidak langsung itu nglestariang sané madan busana adat Bali. Nah, itu sané kenging Bapak. Nah, sami mungkin sampunang wénten piwal, janten mamargi antar. Nah, mungkin kan fungsinya puniki wénten ring alit-alit sami. Duaning yéning wicara indik kapasitas utawi jumlah puniki. Sisia sami siu lintang, siu diri lintang. Guru pendidik kirang langkung wénten 100. Manahang wénten pikobet ring lingkungan pendidik utawi tenaga pendidikan sané nénten asli Bali. Warga pendatang saking luar Bali, saking jauh, utawi saking daerah siosan, menawi wénten pikobet. Jadi, wajib nganggon busana. Wénten ketetapan gubernur punika sampun memberikan kelonggaran, ya, fleksibel sampun. Indik warga pendatang sané lanang ring warga Bali asli, rédang nganggén busana adat daerah soang-soang. Wantah nénten kenging nganggén busana adat Bali. Dadosné, yén dados ingkang Bapak, nénten wénten pikobet. Sampun janten. Nanging nénten mengikat pisan. Nggih. Nggih. Selanturnya, asapunapi nika pamargin rahina mabusana adat lan mabasa Bali ring SMA Negeri 2 Singaraja puniki? Yéning usan Bapak kayang kan, nénten busana adat Bali nika antuk soang-soang jero-jeronyané, busana adat Bali. Yéning basa Bali punika, pamarginnyané ring SMA 2 nika punapi, Pak? Niki basa Bali niki sané wénten, janten wénten pikobetné, duaning iraga puniki kehidupan, pergaulan, ring keluarga, ring masyarakat, utawi ring sekolah, seringan iraga ninggal basa ibu, basa Bali. Iraga seringan nganggén basa Indonesia. Komunikasi, napi seliring nganggén basa Indonesia. Dadosné basa Bali itu bahasa kedua. Yang peluang untuk Bapak lanturang nuju malih alit-alit sami Bapak latiasayang nganggén basa Bali, basa Bali madya boya, saur singgih basa Bali alus boya, seringan ampun nganggén sané nggih kadi keloptah bléléngan. Jadi nganggén basa Bali, nénten nganggén uger-uger. Durung keninga antuk saur singgih. Nah, mangkin duaning sampun wénten pegub puniki wajib iraga nglestariang basa Bali, yan ring busana adat basa Bali, ngiring sareng-sareng mlajahang raga, mlajahang raga. Ring tenaga pendidik utawi tenaga kependidikan pateh taler ring sisi kantun sareng-sareng belajar. Mangkin komitmen iraga. Iraga madué ten keinginan yang keras, nggih, sané ikhlas untuk utawi mangdané sareng-sareng prasida antuk nyarengin basa Bali. Iraga komunikasi, nggih, seringan nganggén basa Bali. Yén dados, basa Bali minimal manggihin. Satunan-tunanipun manggihin. Yén dados, ningkatang malih, malih saur singgih. Lajah iraga. Yén dados iraga nénten lajah. Duaning basa Bali nika kabaos basa iraga ring Bali. Yén anaké Jawi, basa Jawi. Yén Jawi, Jawi Jawa Tengah, mirip kadi Bali, halus. Antuk bobot basa Bali punika, yéning wénten solusinyané, nika kan wénten acara kegiatan literasi nika sadina-dina. Wénten nggih ring acara, ring kegiatan literasi punika nganggé bahasa Bali punika, durus mangdina iraga mupukang sané madan nika bahasa Bali. Nah, sané sampun lintang kan sampun tambah. Iraga ring kegiatan literasi, programné, napi, magilih. Nah, wénten ya raris nganggo bahasa Indonesia. Mungkin bahasa Indonesia satu minggu raris bahasa Bali, tingkatang malih bahasa Inggris. Nah, nika gilir. Nah, sami pelajar. Mungkin ring keluarga lah, ring lingkungan di, apa, rumah suang-suang, jero suang-suang. Mangdané seringan nganggo bahasa Bali. Mangdané iraga biasa. Sampun dados bahasa ibu, janten sampun nénten obat malih. Kedék-kedék iraga tingkatang malih. Ngajah bahasa Bali sané alusan, amun saur singgih. Sampunang wantah ja iraga ring keluarga, sampunang blanjangan. Amun iraga nénten, napi wastané, nénten méweh, nénten wénten kapianong, yén iraga matur ring anak misi, Sang Wiku, Ida Brahmana, Pandita utawi Resi. Nénten pikobetang. Ini sampun iraga janten sampun biasa, bahasa Bali halus, ten nénten. Inggih, untuk pitakén tiangé sané selanturné, ini sané terakhir puniki, manut saking Bapak nika, yéning napi nika, napi mawinan nika pemerintah mani ngwedarang indik rahina busana adat lan mabasa Bali puniki ring SMA Negeri 2 Singaraja? Iya. Tadi kan Bapak ring ajeng wau sampun janten napi sih sané dados tetuek ketetapan gubernur puniki dados kawedarang indik perpu melestarikan budaya Bali. Wantah kapratiasayan budaya Bali niki sampun, oke, sampun wénten, istilahnya, apa, gejala-gejala, tanda-tanda semakin rered. Untuk punika, niki sampun langkah sané cepat, sané gelis. Gubernur ngwedarang Pergub. Mangdané warga Bali sami terikat ring budaya. Jadi sama-sama bisa. Jadi marharapan untuk alit-alit paling itu masih bebaosan sama orang tua, anak muda, kan masih ring désa, ring kota. Sami nganggén komunikasi bahasa Indonesia. Bahasa Bali ditinggal. Bukan berarti gubernur meningkat. Ini seperti kalau kita pakai pesan ke pemerintah, yang semua jembaran ampurayang yang bukan ke betul tidak utawi kata yang bisa Inggih, wantah asapunika lakuanan wawancara titiang saking Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 2 Singaraja. Dumugi Rahina Busana Adat puniki sané kawedarang olih Bapak Gubernur Bali prasida margi antar lan cumpu majeng ring semeton Bali sareng sami. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, wantah kadi asapunika wawancara niki saking titiang ring SMA Negeri 2 Singaraja. Titiang waliang ring studio ring Wisma Upaya. Inggih, manut saking laporan sané sampun titiang terima, rahina mabasa Bali lan mabusana adat ring SMA Negeri 2 Singaraja sampun mamargi becik. Suksma antuk laporannyané, rahajeng. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah asapunika orti sané titiang aturang rahinané mangkin, titiang ngangganin para kru sané makarya rahina mangkin ngaturang suksma. Pinih untat titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.